laupäeval 27. veebruaril kell 13.00 Tammiku rahvamajas Ida-Virumaa vokaalansamblite ja solistide päev. Külanis esinejad naisansambel Nõianeitsid Pärnust. Kell 16.00 Sillamäe kultuurikeskuses Sillamäe kultuurikeskuse kooristuudio Lõoke aruande kontsert. Pileti hind 1 ja 2 eurot. Lisainfo kultuurikeskus sillamäe.ee. Kell 18.00 Jõhvi kontserdimaja suures saalis esineb Dima Bilan Venemaa kontsertprogrammiga 33. Pühapäeval 28. veebruaril kell 11.00 Kohtla-Järve vanalinna Petanghallis SHK sarja 4. etapp üksik mäng. Kell 12.00 Iisaku rahvamajas mälumäng. Kell 13.00 Jõhvi kontserdimaja Kino Amadeus film Robinson Crusoe eesti keeles. Kell 15.00 Jõhvi kontserdimaja Kino Amadeus film Robinson Crusoe vene keeles. Kell 17.00 Jõhvi kontserdimaja Kino Amadeus film Ole tervitatud Caesar.